This week's BL Besties is going to be very interesting because so many people have gone back on their original theories. We'll wait for everybody to get in here, but yes. Robbie called me earlier, went back on his original theory. Beth Ann, not back on her original theory, just like didn't understand. I didn't have theories. Just like didn't understand what was happening. I was just watching. Yeah. We gotta get Mimi and Robbie and Copter. Yay! To do this thing. We'll let everyone, hello everyone, there's so many. It just takes a second. I know. If you click it once, they'll come up. There it goes. Hello! Oh my gosh. Hi. What's up? Hi. Mimi will be here สวัส shortly. ดีครับ สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ สบายดีครับ กินข้าวยังคะ ยังไม่ได้กินเลยครับ เพิ่งตื่น He didn't eat yet. It's too early. He was too excited? Wait, is that what I heard? Mimi, I see that you're here. Request to join. I'll invite you. Mimi will be here to help us translate, but hello everyone. Yo Besties Live is back to talk about Love Fluey episode 3. We just have to wait for Mimi to get here. Robbie, we're back on a theory. Yes. What happened with your theory, Robbie, while we're waiting for Mimi? I still want to know the reasoning why Pat was kissing that girl. We didn't get any answers. I know. We got so many flashbacks, Get over flash it. forward, so many other kisses. Me. Now Mimi is here. Okay. Hello. We can get back to this ridiculousness of whether or not we're mad at Pat. But first, hello to everyone who's joining BL Besties Live for the first time. Here's what's going to happen every week. We talk about Love Fluey, and we talk about the episodes. And we have lots of questions. And so today, we have Lamfon, aka Copter. Oh my god. And Mimi, who everyone knows, who's going to help us make this work with the Thai and the English. ค่ะก็ยินดีต้อนรับคุณคอปเตอร์ด้วยนะคะ ครับ ขอบคุณที่มาร่วมคุยกับเราตั้งแต่เช้าในวันนี้เลยนะคะเดี๋ยวมีคำถามอะไรก็ขอยิงคำถามใส่คอปเตอร์เลยเนาะวันนี้ ได้เลยครับ ผมพร้อมตอบมาก ready we are ready Everyone's ready. We're so ready. Awesome. Okay. So obviously this week we have a lot of questions about all the many flashbacks that we got with Pat Yes. and Ty. But no, the first question we have, Copter. When is Lamfon going to realize that Tien is the cutest boy in the world, and why is he being so mean to him? And when is he gonna get over it? ก็เมื่อกี้เขาถามว่าเมื่อไหร่จะดีกันใช่ไหมครับ ก็คือจริงๆแล้วลมฝนไม่ได้โกรธหรือแบบไม่ได้เกลียดอะไรแสงเทียนเลยใช่ แต่แค่เหมือนกับว่าความคิดบางอย่างมันไม่ตรงกัน ก็เลยทำให้ไม่ชอบกัน แล้วเหมือนที่เคยทะเลาะกันที่ร้านหนังสือ มันก็เลยทำให้แบบเอ่อเหมือนเรารู้ว่าคนนี้แบบมีเหตุผลหรือมี mindset บางอย่างที่ไม่ตรงกับเรา มันเลยแบบ แล้วเขาก็เหมือนเข้ามาด้วยอารมณ์แบบมากวนเราอะไรอย่างนี้มันก็ยิ่งแบบยิ่งมากขึ้น ก็เลยทำให้ทะเลาะกันมากขึ้นใช่ yeah so he was saying that actually Lomphon didn't hate Sang Tien but it's just that they don't think the same thing and like they don't get along so that's why whenever they face each other they always just fight. I mean, we love a good enemies to lovers. Yeah. Clearly, Lamfon is gonna fall hard eventually. Yes. I get it. Yes. Eventually being the key word Fingers there. crossed. Maybe We did get next episode. maybe we see the next handhold. episode because we did get in the end credits. There's a little like There's a hand touch. hand grab situation. Next episode, Copter, what are we getting with the hand grab? Can you tell us? No spoilers. ผมไม่อยากพูดเยอะเลยอะผมกลัวสปอยมากเลย ก็
เป็นว่าอย่างที่ได้เห็นกันในตัวอย่างตอนต่อไปก็ อืม He's scared of เพราะว่า spoiling things. Yeah, But they- we get that. Yeah. เราแค่พยายามให้เขาใจเย็น โอเค He was saying that he was just trying to make him calm down a little bit more. He's trying to not spoil anything to you guys. So a friendly hold hand. just wait for the next episode. Just wait for the Yeah. okay. He's being a good Puin. He's being a good Puan. Yes, Yeah. yes, Okay. they're good friends. So, easy questions. I'm curious, we're loving the show. It's been #1 on iQIYI since it came out. It's doing really well. It's beautifully shot. That has a cool story. What exactly did you think of this story, all the characters, everything when you first read the script? ค่ะ ตอนได้อ่านสคริปต์ครั้งแรกเลยแบบเรื่องราวมันก็ดีมากๆเลยตอนนี้ผู้ชมชอบมากๆเลย แต่สำหรับตัวคอปเตอร์เองอะตอนได้อ่านคลิปแล้วแบบรู้สึกไงเป็นส่วนตัวบ้าง ตอนที่อ่านทีเมนต์อ่านสคริปต์อ่านบทเหรอครับ ค่ะ ใช่ไหมครับ อ่านสคริปต์ อ๋ เป็ อ นครั้งแรก ก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีความน่าสนใจ ใช่ เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่มันแปลกใหม่ด้วย แล้วก็ยังไม่เคยมีใครมาทำแล้วก็คิดว่าแต่ละตัวละครมีสีของตัวเอง ใช่ครับมีคาแรคเตอร์ของตัวเองที่ชัดเจน แล้วพอมาเจอกันยิ่งทำให้แบบความสัมพันธ์หรือเรื่องราวต่างๆมันสนุกมากขึ้นใช่ครับมันเส้นเรื่องของแต่ละตัวละครมาได้มาบรรจบกันอยู่ในเรื่องนี้มันมีความหลากหลาย อย่างที่พวกผมเคยบอกไปว่าเรื่องนี้มันมีหลายรสชาติมากๆเลยใช่ So he said that it's very interesting, and as you guys know, the story is so new and some kind of like it has never happened in Thailand yet, and he thinks that the character has their own uniqueness, and for sure when they when it becomes like a story, it feels like you can learn a lot from each characters and you know more about them. Yeah, and it shows a lot about diversity as well. Yeah, so that's why he really thinks that the story is very interesting. Yeah, it's so cool, and it trended #1 on Twitter this week. Everybody clap! Yay, we did it! ขอบคุณครับ So exciting. ดีใจ Okay. มากๆผมดีใจมากๆเลยใช่แบบ Yeah. รู้สึกว่าคือกับซีรีส์เรื่องนี้ทุกคนตั้งใจกันมากๆจริงๆทั้งแบบพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกทีมทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องคือเราตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆจริงๆใช่ก็ดีใจที่ได้รับผลตอบรับแบบนี้แล้วดีใจที่ทุกคนก็ชอบกับผลงานที่เราตั้งใจทำกัน So like all of the stars and the actors, they have given their all for this series, and that's why when he knows about the trend, he feels very grateful and super glad that it comes out really well. And we're gonna do it again next week. Yes. Yeah. There's I'll lots come to to my talk China. about. There's lots to talk about each episode. Yeah. Every episode. Okay, so this week we saw Lam Fawn and Tien work on a group project together, and they were fighting. Copter, you graduated not that long ago. Have you ever had to do a group project where you had to fight with someone? Or were you like the nice boy? ไม่เคยนะครับ เคยแค่น่าจะคือถ้ามีปัญหาก็แค่คุยกัน แต่ไม่ได้คุยแบบลมฝนกระแสงเทียนเลย ใช่เราไม่ถึงขั้นแบบทำไมไม่ทำงานคือน้อยคนมากๆที่จะเจอแบบนี้แบบนั่งดูคลิปตลกแล้วไม่ทำงาน ใช่ แต่ที่ลมฝนแบบ มีอารมณ์ขนาดนั้นผมรู้สึกว่าน่าจะทนไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันหลายครั้งแล้วเรารู้สึกว่าเรากับคนนี้แบบทำไมแบบเดดไลน์ก็พู
รุ่งนี้แล้วทำไมไม่ทำงานใช่แต่กับผมเองผมแบบ เวลาทำงานกลุ่มก็จะคุยกันก่อนว่าเราจะทำงานกันยังไงเราจะแบ่งหน้าที่กันยังไงก็เลยไม่มีปัญหาเท่าไหร่ครับ Okay. ค่ะ so definitely he would never get into a fight like that and he also thinks that Lomfon is also too much for being ruthless like that as well. So but normally for him when he works in a group project he would talk and be like a more like a understanding type of guy and then like plan things first and then just like talk to the team and then work well together. Yeah. Should we talk about that pool scene, guys? That pool scene with the outfit. Yes. Okay, let's back up then. Yeah. Let's talk about episode 2. Let's talk about episode Yes. 2, where Lomfon and Tian have to act together. Okay, so this is an interesting scene because you had to act like a bad actor, but you were doing a good job being a bad actor by acting really well. Was that difficult? Yes. อ๋อคือต้องบอกว่าถามว่ายากไหมยากครับยากสำหรับผม เพราะว่าด้วยส่วนตัวผมเองซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกแล้วก็มันมีหลายอย่างให้เราต้องเรียนรู้มากๆเลยตอนที่เข้าซีนนั้นก็เอ่อพี่ผู้ช่วยผู้กำกับมาต่อบทให้เราซึ่งเป็นบทของพี่ปิงปองทุกคนน่าจะได้ยินกันผมไม่รู้ว่าผมพูดได้ไหมมันไม่สุภาพเท่าไหร่แต่ใช่มันตอนนั้นต่อบทกันเราไม่ได้ถ่ายคือพี่ผู้กำกับหันมาพูดกับพวกเราในประโยคนั้นแล้วผมกับพี่เสือก็คือหันไปแบบสรุปเราเล่นดีไหมวะหรือแบบเราเล่นไม่ดีวะพี่ก้อก็เลยแบบหน้าเหวอกันน่ะแล้วพี่ก้อก็เลยบอกว่าพี่แค่ต่อบทให้เฉยๆ ใช่มันยากตรงที่มันเป็นการแสดงในการแสดงใช่ถามก็รู้สึกว่ายากครับยากใช่ So for him, of course, it's still very hard, but there is a funny story. The first time when he was no, sorry. Actually, this one is the first time for him to be on the series, so it's quite hard. And that scene is like acting as a bad actor in the scene, so it's quite really hard for him. And he has a funny story to tell to you guys as well. When he was shooting for the scene, the director was like doing the script with him for the scene. And as you guys know that it was quite a lot of bad words there, so we wouldn't say it here. And then when he was doing the scene, he felt like, oh my god, is something wrong here? And then the director was just like, no, you're just like practicing for the script. Yeah, there's nothing wrong. Yeah, that's why he felt like okay, intimidated. It's quite scary here. Yeah. Oh my god. I mean, you did a great job. God. You did a great job faking being a bad Yeah. actor. And we love the outfits. What did you think of the outfits you guys were both wearing? They were amazing. ครั้งแรกตอนที่เปลี่ยนชุดเสร็จคือเซอร์ไพรส์ชุดพี่เสือมากใช่เหมือน you know like Conan Conan. He got girl's outfit, and you guys know Conan, right? ก็เอาจริงๆแล้วเรื่องการแสดงตรงนี้แบบผมแบบก็มีความไม่ค่อยมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกแล้วเราแบบตอนที่ไปเข้าซีนเรามีทั้งแบบความกังวลความตื่นเต้นแล้วแบบไหนจะเรื่องบทหรือแบบอะไรหลายๆอย่างใช่ครับก็จะคิดว่าตัวเองยังมีอะไรที่ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะมากๆเลยเกี่ยวกับศาสตร์การแสดงหรืออะไรต่างๆใช่ครับก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปครับผม So for him, for acting, this is the first time. So there are times that he don't feel confident enough,
and also it's a mixed feeling of everything, like excitement and also stress and also like anxiety, like nervous, everything in like all together. But still he would tell himself that there are things to learn and there are things to pick up so that he becomes better in acting as well, like in this field. So he would always try better for this. I mean, you're doing your best. Yeah. I'm very curious because if you watched our interview with the cast of Love Hui, you graduated copter from the Faculty of Archaeology. Why did you start acting? Did you like get cast? How did you start acting? เรียนศิลปากรมาใช่ไหมคะแบบว่าเรียนอาร์คิโออะไรอย่างนี้แต่ว่าได้มาเข้าวงการได้ยังไงคะมีการแคสหรือว่าอะไรแคสครับเป็นพี่เอกพี่เอกเป็นผู้จัดนะครับใช่เขาเลื่อนไอจีเจอผมพอดีใช่แล้วก็โทรเรียกมาแคสโอ้ค่ะ so he was cast by พี่เอก and พี่เอก found him on Instagram again and then just like ask him like to be cast. Shout out P8. Yes. Okay. We at Let's Talk BL love P8. It's true. We met P8 via You're My Sky, Jude My Katanka. That man knows how to put together a cast. He did a great job. And again, he's co-directing this, right? Did he co-direct this series? เขาแบบว่าเป็นไดเรคเตอร์ร่วมด้วยหรือเปล่าในใช่ครับกับพี่ก๊อฟใช่ Yes with พี่ก๊อฟ Yes I mean Ake knows what he's doing. Shout out Ake knows what's up every time. Holding them together. Holding it down. Okay, I want to flashback to episode 1. Yes. Love Hui episode 1. Lamfon steals Tian's book. How dare? Yeah. First of all, how dare he? But also, how hard was it not to laugh in that scene at how cute Sia was? Yeah, was it hard to like not laugh while Sia was like having the meltdown? มันไม่ใช่การขโมยครับ not steal but ถ้าเราอยากได้หนังสือเล่มนั้นจริงๆเราควรที่จะหยิบมันไว้กับตัวแล้วก็ถึงแม้เราจะแบบไปหาหนังสือเล่มอื่นก่อนเราก็ควรที่จะถือมันไว้กับตัวถูกไหมครับคือผมรู้สึกว่าลมฝนเขาเห็นหนังสือวางอยู่แล้วมันไม่มีเจ้าของใช่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะซื้อได้ใช่แต่ด้วยแสงเทียนผมรู้สึกว่าถ้าลมฝนถ้าผมเคยน่าจะเคยคุยกันในไลฟ์กับแฟนคลับไปว่าถ้าลมฝนถ้าแสงเทียนเข้ามาพูดคุยด้วยดีๆแบบว่าจองอยากอ่านเหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็คงซื้อแล้วก็คงแบ่งอ่านได้แบบว่าอ่านเสร็จแล้วก็ยังให้ยืมได้อะไรอย่างเงี้ยครับ So he is trying to defend that not stealing. Okay. I'm just kidding. Yeah, he is not stealing. He said that if Sang Tian wants that book, maybe even if he is trying to get like look around and then get other books first, he should be holding it. Yeah, not I placing. agree. เขาบอกว่าเห็นด้วยค่ะเขาเห็นด้วยหนึ่งเสียง Yeah, and if Sang Tian like talks to him nicely, he would be more than happy to share, like after he finished the book. Yeah. But like it's Sia, so he can have whatever he wants. I think don't give it back. Keep it. No, this is the question. Copter, in real life, would you give the book back? If this happened to you in real life and you like picked up the book and someone came and said, "Oh no, that like I wanted to buy that book," would you give the book back? ถ้าเป็นผมเหรอถ้าผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิตจริงๆผมก็คงให้เขาคืนนะแต่ก็คงคิดในใจว่าแต่เขาไม่ได้หยิบไปเราก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อได้ ใช่ผมก็คงงงแหละว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ในประเทศไทยแล้วมีคนแบบวางหนังสือไว้เราไปหยิบมาจ่ายเขาก็คงน่าจะไม่เดินมาพูดเหมือนแสงเทียนใช่ Yeah, so in real life, he would give it back, but like, at the back of his head, he would be thinking like, oh, why? Like,
I also, have the right to pick that book as well. Mhm. So he would be more like confused at the back of his head. Yeah. Okay. That makes sense. Yes. Yes. For the record, if it's Sia, he can have whatever he wants. Oh, anything he for can have Sia. whatever. Especially now, because the poor guy is like Yeah. in the hospital. Sia can have literally whatever he wants. It's fine. Yeah. Okay, in this episode, Lomfon kind of scolds Tien about talking back to the professor. When you were in school, did you talk back to professors, or were you a good boy? ก็ถ้าถ้าถ้าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราสิ่งที่เราคิดมันถูกแล้วมันไม่ได้ผิด เราก็จะคุยใช่ครับ แต่ถ้าเรามาคิดดูแล้วว่าสิ่งที่อาจารย์พูดมามันเป็นสิ่งที่ถูกเหมือนกัน เราก็ควรกลับไปพิจารณาตัวเองเหมือนกันว่าเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือยังใช่ครับ ก็คุย ผมรู้สึกว่าคุยใช้เหตุผลคุยกันมากกว่าไม่ควรใช้อารมณ์แบบทำไมอาจารย์เป็นแบบนี้หรือแบบทำไมอาจารย์พูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ Yeah, so for him, if he thinks that what he thinks is right, and like, yeah, he would talk back and like, try to discuss. But if the professor is right, it's also good to, come back and then like reconsider about what happened. Yeah, and it's important to not let the emotions win and, try to be reasonable, logical. So, yeah. What about you guys? I would never talk back. I was a goody two shoes in school. Yeah. I was like a really good like teacher's pet. Yeah, that was me too. I was I was annoying. Everyone didn't like me because of that. เพราะว่าเขาจะแบบเป็นแนวเชื่อฟังคุณครูกัน อ๋อผมดื้อเหรอเนี่ย He said if he's stubborn. Yeah, I think same for me. I think I like would make a point of like if I knew that I was right about a topic or had an opinion about a topic, because I was also in social sciences, which is a lot of kind of conversation about current events and current social interactions, and so a lot of it becomes opinion that then gets turned into studies. So I think that's where it starts. It's like good conversation, maybe not talking back necessarily, but like if you have a thought about something, that's what I feel like university allowed for us to do, to have productive conversation. I did Yeah. communication, so I did a lot of writing. And my papers would come back edited. I was just like, yes, you're right. Thank you. Yeah. Thank you. I was wrong. Thank you. Yeah. Yeah. Ooh, I have a good question. Okay. Okay, Copter. Between these first 3 episodes, what was your favorite scene to film so far? เป็นตอนที่ได้เล่นหรือตอนที่ได้ดูอะครับ Do you mean like when watching or Yeah, what were you watching first? Yeah. Between the first 3 ดู episodes. ค่ะตอนได้ดูแล้วชอบอันไหน ผมชอบซีนเปิดเรื่องที่สุดครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบถ้าที่ชอบที่สุดเป็นซีนเปิดเรื่องแล้วก็แต่อันนั้นมันดูแบบไม่ค่อยมีอะไรเนาะแบบผมแค่ชอบบรรยากาศมันเฉยๆแต่ถ้าแบบเป็นซีนที่พูดคุยกันผมชอบหลายๆซีนที่เวลาตัวละครมาเจอกันเราได้เห็นถึงความสัมพันธ์ได้เห็นถึงอะไรบางอย่างของเขาใช่หลายๆซีนเลยครับ So for him it's hard to choose one. Makes sense. But the first opening scene is also like gives out the feelings that you feel like so nice when you watch it. But also like one thing that he really likes is when all the characters like Gator and like you can see their relationship and then you feel really nice with them. Yeah. So that's probably the scenes that he would choose. Wait, Robbie, what's your favorite scene out of all 3 Okay. episodes so far?
Don't get mad at me, but I was here with with Lamfon and Sing Tai talking and then being a little flirty because I'm team those Oh, two. when they're acting? Yes, when Or they're like when they like acting. hold hands when they do like this thing? Mm-hmm. Okay. The chemistry. Okay. Chemistry was off the charts. I loved it. What was your favorite scene? Oh gosh, it's so hard to choose. I mean, as true Sia fans, that whole first encounter in the bookstore where Sia is like, where Tian is like having his moment and like throwing a cute little like temper tantrum. I mean, Me too. come on. Yeah. Me too. Same. My God. Yeah. Okay, we have so much that we've seen in the trailer that we haven't seen in the series yet, which clearly Lamfon is ready for a fight to go after Tai. Yes. So, Oh,อะไรนะครับ question. I don't even know. What I think like at what point? Oh my gosh! Hold on, help me think of a question. Okay, she's trying to help you not give us spoilers, Yeah. but like mid-noise spoilers. How Right? how is Lamfon going to start flirting with Tai? Because we know he goes after him because we've seen it in the trailer. Yes. ค่ะ ครับ ได้ใช่ไหมคะ พี่แปลเลยกันครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยติดตามดูทั้งซีรีส์แล้วก็ดูเทรลเลอร์ตลอด แล้วเขาเห็นว่าเทรลเลอร์เนี่ยยังมีอะไรอีกมาก ที่ซีรีส์ยังไม่มา เนาะตื่นเต้นมากก็เลยแบบอยากแอบถามแยบๆนิดนึงว่า แล้วลมฝนเนี่ยจะแบบเริ่มความสัมพันธ์ดีๆกับแสงใต้ยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ก็พยายามอยู่ให้คอปเตอร์ต้องสปอย ผมจะเล่าในขอบเขตของ EP 1แล้วก็ถึง EP 3แล้วกันได้ก็คืออย่างที่เห็นไปว่าตอนจริงๆผมชอบเห็นด้วยกับพี่ผู้ชายนะครับว่าแบบคือผมชอบฉากที่ได้เล่นกับเติ้ลเหมือนกัน รู้สึกว่าตอนที่เล่นกับเติ้ลตอนนั้น เราไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยเหมือนเติ้ลแบบพอได้เข้าซีนกับเติ้ลรู้สึกแบบว่าสนุกใช่ครับเล่นแล้วสนุก รู้สึกว่าเราเหมือนปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ แล้วก็แสงใต้กับลมฝนแล้วครับ คือถ้าได้เห็นซีนนั้นก็จะรู้สึกว่าก็จะเห็นแล้วว่าลมฝนมีความรู้สึกที่ดีกับแสงใต้ เพราะว่าด้วย mindset ของแสงใต้ด้วยที่เจอที่ร้านหนังสือที่เขามาขอโทษแทนแสงเทียน รู้สึกว่าเขาเป็นคนมีเหตุผลแล้วก็คิดเหมือนเรา แล้วยิ่งมาเจอกันที่ร้านหนังสือเจอกันที่ร้านกาแฟแล้ว ได้คุยในเรื่องที่ชอบเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่ลมฝนพูดว่าแบบถ้าผมมีแฟนที่ชอบอะไรเหมือนกันเหมือนที่พี่ชอบเหมือนผมก็คงจะดีใช่ I'm sorry guys for understanding this first. Mimi's reactions are always the best. Yeah. Us watching Mimi, we're like Mimi. Yeah. I was like, oh my god. Okay. Or maybe hold. Yeah. So first, he wants to say that he agrees with Robbie a lot about the scene. Like, when he was playing with Taito, he also feels the chemistry and like he didn't have to think too much. Like, you know, it just like flows easily. So yeah, those kind of scenes are really nice. And for your question, if you see the scene, you know that Lomfon kind of falls in love with the mindset and like he feels good, feel nice with Sang Tai because as you see that Sang Tai say sorry for what Sang Tian did. So that kind of yes. And also they share a lot in common, their activities, their mindset and stuff. So that's the reason why he said like, okay, if he gonna have someone beside him, he would love to have someone who has like who share things in common. Yeah. But that's boring. You have to have Tian. It's true. Yeah. Okay, I do have a question. Yes. If you in real life found out the person you liked had a soulmate just like in this story, would you continue to pursue the person or would you back off? Oh,
อะไรนะครับ ถ้าเป็นชีวิตจริงแบบว่าเป็นตามเรื่องเลยคือมีโซลเมตอย่างนี้ เป็นคอปเตอร์จะพุ่งตามหาโซลเมตไหมคะหรือว่าไม่ That's a good ถ้าเป็นผ question. ม อืม ผมไม่ได้อย่าง คือแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้เชื่อในเรื่องของโซลเมตขนาดนั้น ใช่แล้วรู้สึกว่าถ้าผมไม่รู้สิสำหรับผมความรักมันไม่ควรมีใครหรือโชคชะตามากำหนดว่าอันผมไม่รู้ผมใช้คำถูกไหมผมรู้สึกว่ามันไม่ควรมีใครหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มากำหนดความรักของเรา ถ้าเป็นตัวผมเองผมคงรู้สึกว่า มันคือความรู้สึกของเราอ่ะ มันไม่ควรมีใครมาบอกว่าเอ้ยคนนี้เป็นโซลเมตของยูนะยูต้องแบบไปรักเขาหรือไปคบกับเขา ผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อย make sense หรือไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ ค่ะเข้าใจ I think we kind of talk about this like before, right? About soulmate. Yeah. So for him, he didn't believe in soulmate much. So he wouldn't think that love, should be destined by someone. Oh. Like love is not about destiny, and he would be more like, you should focus more on like your feelings and like, yeah, you should be the one who rules the game. Yeah, it's more like that. Wait, Mimi. What What did did Sue Sia say in the just comments? I was so shocked. So he said, "Sia said, really?" I was like, Kian does not like to answer. Literally all Kian my does not like to Mimi. answer. okay. Okay. I also have another question. At the end of episode 3, we see Sang Tai come out, and he knows that it's he knows that it's Pat's apartment because there's a big photo of Pat on the wall. Yes. Can you guys, both Mimi and Copter, explain to us what it is that so many Thai people just have photos of themselves in their apartment or in their houses? And Copter, do you have a large photo of yourself in your home? Because background, in America, in the West, That's not a thing. we don't do that. Okay. Our parents do. But ก็ not ถาม of ว่ามี themselves, of their รูป children. ใหญ่ๆที่บ้านใช่ไหมครับอ๋อผมไม่มีอะไรนะครับ เหมือนแบบว่าในประเทศเขาจะไม่ค่อยเห็นคนที่ติดรูปตัวเองไว้เยอะๆในบ้านอะไรเงี้ยใช่ ประเทศเราเขาแบบประเทศเราเป็น culture หรือเปล่า เป็นวัฒนธรรมอะไรหรือเปล่า ก็ผมว่าน่าจะแล้วแต่คนครับ ใช่ แต่ส่วนตัวผมไม่มี ไม่ค่อยมีรูปแบบใหญ่ๆใช่ แล้วแต่คนครับ ใช่ใช่บางคน ก็มีรูปตัวเองผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน Me too, I don't know. Actually, he said for him, he doesn't have like a big photo, picture at the wall or something. But maybe it just depends, like preference. We don't know. Sia พี่เสือครับ says here. Wait, what did Sia say? Ew, what did Sia say? Oh, he said like he has a very big one on the wall. Of course. His father was the one who put it. Okay. So maybe I should yeah, ask that him. makes So sense. Ayla Beth, we need to get a copter big old printout and send it to him to put it on his wall. Yes, Yes. Copter, Jing Jing. if we send you a big picture of yourself, will Yes. you put it on your wall? จริงๆมีแฟนคลับทำรูปรับปริญญามาให้ใช่อันนี้อยู่ที่บ้านครับวางไว้อยู่ So he has like a fan club making like a big photo of his graduation. Oh. Oh, very good. เขาถามว่าถ้าเกิดเขาทำให้รูปใหญ่ๆเลยเอาไปติดไหมคะ ได้ครับยินดี ได้ มากๆเลยครับ ครับ Sure. And though, so it has to be given to you, maybe. Okay. Okay. The question is, did P loan that photo of himself, or was it made for the show? I feel like this is something we We have to should, ask P. we probably should wanna- ask Ake, actually. Yeah, I want to Yeah. know if P took that photo home that's on the wall in the Or if apartment it in was the loaned show. from his fan club. Right. Oh, no, it's in his house. So you guys are asking if like the pictures
is really his real Yeah, picture Yeah. They take it home. เขาถามว่าแล้วรูปนี้รูปจริงไหมคะเอากลับบ้านไปด้วย เป็นรูปที่ใช้เข้าซีนเฉยๆครับ แต่ผม it's just ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพี่พีมีรูปแบบว่าใหญ่ๆแบบนี้ที่บ้านหรือเปล่าใช่ so he's just like photos for the scene Mhm. like for the shoot only Mhm. but he also doesn't know if he has like a big photo at home you guys might have to ask him What happened? Yeah, we'll have to ask you. Yeah. We'll have to ask Yeah, you. Well, Yeah. that's amazing. That's hilarious. Okay, so something we have been doing every single episode of BL Besties. Yes. So every time that we do BL Besties, we've done this for 3 different series. We Mhm. always have like a game that we play. And for La Pluie, the game that we're playing has to do with Tidal. Because every show that Tidal has ever been in, Gosh, he cries so many emotions. a lot. Yeah. So the game that we play on BL Besties is every week, everyone has to vote. Next episode, will Tidal cry? So in episode 4, Wait. do you think Tidal will cry, yes or no? Mimi, how do you say will Tidal cry in Thai? จะ อ๋อ ใช่ เป็น ไหม One more time. จะร้องไห้ไหม Hi, Mai. Okay, we'll listen to it back. Yeah, we'll work Yeah, on I was We'll like, We'll try. I'm not gonna Okay. practice that. The girls can practice We'll practice. that. it. Maybe we'll line it to Yeah. us Romanized. We'll work on it. We'll work on it. ก็ Okay. เขาบอกว่านะคะปกติแล้วเนี่ยเราจะเล่นเกมกันนะคะในไลฟ์อันนี้ก็คือ อย่างที่เรารู้กันว่าไตเติ้ลนะคะมีการร้องไห้ในทุกๆเอพิโซดเขาก็เลยคิดเป็นเกมขึ้นมาว่ามาลองทายกันเล่นๆดีกว่าว่า แล้ว EP หน้าเราจะต้องร้องไห้ไหม ก็เลยมาถามคอปเตอร์ให้ช่วยโหวตด้วยว่า Oh, EP หน้าเราเสียน้ำตาหรือเปล่าค่ะ job. อ๋อหมายถึงแค่ไตเติ้ลหรือว่าคนดูครับ you guys means you guys right who Yeah. cry No. Like, is Tidal gonna Oh, cry yeah. in the episode? It's Will the Ty, character. will Sing Kai Oh. cry? ไตเติ้ล Yes or no? And if you already know, So ทุ I'll กคน let คิดว่า everyone, ทุก I'll คน let คิดว่า everyone ไง think บ้าง about their votes. I'll tell you. Last week we were all wrong. All of us said Yes. that in episode 3 we all said Ty would cry. Ty did not cry this episode, so we were all wrong. Well, we got a flashback of him crying though. But does the flashback count? It's in the episode. I don't like losing. I don't I like guess losing. technically, Yeah, it was in the episode. I don't cry in the episode. His character. we said will Tidal cry in the episode, and that's true. Okay, whatever. I'll give it to you. I don't like losing. Okay, voting time. Okay. In La Pluie, episode 4, will Sing Tai cry? Will Ty cry? Yes or no? Chai Rumai. Shadow mine. ผมขอคิดก่อนนะ he needs time to think Well, you can't cheat if you actually If you know. know. Robbie, what do you think? Will I think Ty he's cry? gonna cry. Yes, Ty. cry. พี่ Yeah. โหวตว่าร้องไห้นะคะร้อง I don't think he will because I think this next episode will get a lot of Pat with this girl, Mm. and we'll get a lot of Ty being confused / mad potentially about how he ended up in Pat's apartment. Yeah, I don't think it'll be a sad episode. So, Myron. Myron. Okay. yes เก่งมากค่ะ yes ไม่ร้อง I also vote Myron because Sangkai is starting to get sassy. He's starting to get mad. And so I think he'll do less crying. That's my vote. So no Ty crying, Robbie crying because No the girl's coming in the next episode then. Okay, Copter. Copter. Will he cry? จริงๆผมลืมว่า EP หน้าแบบว่าแสงใต้จะเป็นยังไงบ้าง แต่คิดว่าน่าจะไม่ร้องมั้งครับ น่าจะไม่ร้อง
So for him, he cannot like recognize specifically about episode 4, but maybe you guys, Bethan and Ayla might be right because it's like, it might be a happy. Yeah. Yeah. Okay. Might be. Amazing. Okay. We'll have to see. We'll tally the votes, and next week we'll tell everyone who's right and Yep. who's wrong. Yes, yes. Every week we do this. Stay tuned. Okay. So, speaking of, we will talk a little bit about the other characters, just a little bit. Yes, yes. Okay. Let's talk about Dr. Pat, Mall Pat, and what's going on with him flirting with Ty. Yeah, Robbie, how did you get on with this episode with the whole like flashbacks? We got so many references to the kissing the girl. Listen, I want to publicly apologize to Pat for everything I said last episode of BL Besties. Because there are two sides to every story, and I totally understand that now. Yeah. So what is the question again? Sorry. So the real question we were just asking Robbie, but the question here is, Ma Pat is now trying to flirt with Ty. Yes. It's not getting him very far. Ty does not like it. Copter, how do you think that Ma Pat is going to turn things around? How's he going to make Ty like him? ค่ะ ก่อนอื่นเลยเมื่อกี้แบบว่าเขาคุยกันว่าสัปดาห์ที่แล้ว EP ที่เขามาไลฟ์คุยกันล็อบบี้พูดว่ายังไงแล้วแบบความคิดเปลี่ยนไปยังไง เมื่อตะกี้นะคะล็อบบี้บอกว่าขอโทษด้วยสัปดาห์ที่แล้วฉันคิดผิดไปแล้วนะคะเกี่ยวกับหมอพัด อะไรประมาณนี้ก็เลยอยากถามไตเตอร์ขอโทษกับคอปเตอร์บ้างนะคะว่าแล้วคอปเตอร์คิดยังไงคิดว่าคุณหมอเขาเนี่ยจะเปลี่ยนเกมพลิกเกมในเรื่องยังไงบ้างค่ะ มันเหมือนให้ผมสปอยเลยอ่ะ Yeah, I like how we all knew that one. We all knew that answer. We all knew it was coming. Yeah. How long is it going to take? How many more episodes? เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน ก็คือหมอพัดเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของความรักมากๆผมรู้สึกว่าเขาคงมีวิธีที่จะทำให้แสงตาได้รู้ถึงความรักของเขาใช่ So Robbie, I'm joking. So he was saying that Dr. Pat is the person who really believes in love. So I think you guys will see later how he would, be convincing and like how would he be making him to feel the love. Yes. Okay. I hope Mom puts in a fight for Mom Ty. Mom's gonna fight for Yes, him. you better. I mean, that's the question, Copter. If Longpon or Dr. Pat were going after you, Who would you pick? oh. Oh, that's a good question. ก็ต้องเป็นลมฝนอยู่แล้วครับ Obviously. Yeah. He picks himself. Yes, obviously. Yeah. I mean, it's true. If Longfun or Dr. Pat were going after you, Ayla. I mean, that's a hard question, but Dr. Pat is rich. He is rich. It's true. It's true. แต่ But จริ you ง have more in common. My answer is neither. My answer is neither. What? Because Tien is the obvious answer. Yeah, true. For Ayla, definitely Tien. I mean, I'm into that bathtub in Ma Pat's apartment. Yeah, Pat is rich. I love What this. are you gonna do? I love that we're getting a new apartment in this show because BL series love to reuse sets, and I feel like this is a brand new set, a brand new bathtub. We've never seen it before. Listen, I gotta come to Lomfon's defense though. Okay. He wasn't kissing another girl like Dr. Pat was. So True. I'm Team Lomfon. Okay, so it's Team Longfon. Everyone here is Team character Longfon. all the way. Okay. It's true. It's true. Okay, last question of the night. What do you want to do? I mean, Longfon is going to fight for him. It's true. It's true. It's true. Okay, last question of the night. What do you want to do? I mean, Longfon is going to fight for him. Okay. Okay, last question of the night. What do you want to do?
There's a lot of flirting going on in this show. A lot of flirting, a lot of flirting. Copter, what is your go-to flirting move? Do you have a pickup line that you use? Oh my goodness. ค่ะ เขาบอกว่าในเนี่ยมีแบบว่าจีบมีการจีบกันแบบว่าเยอะมากน่ารักกุ๊กกิ๊กนะคะ อยากจะถามคอปเตอร์บ้างว่าส่วนตัวมีแบบว่าเวลาจีบใครทำยังไงหรือว่ามีมุกเสี่ยวอะไรไหมนะคะพิกอัพแบบเหมือนมุกเสี่ยวอะไรเงี้ยถ้าตรงกับภาษาไทย โอ้ผม จะสอนพวกเขาไหมเผื่อเขาไปใช้ตอนมาไทย เอาไปใช้จีบแล้วครับผมขอนึกกันนะปกติผมเป็นคนแบบ ไม่หวานเลยอ่ะ เป็นคนแบบใช่ถ้าเป็นมุกจีบเหรอ ผมขอคิดแป๊บนึงขอเวลาผมแป๊บนึงผมมี He was saying มุก but เสี่ยวๆเยอะมาก he's not like a romantic like type of like flirty type of guy so let him think a little bit Oh, you have to think of one. ขอนึกกันนะ ก็ถ้าชอบก็แค่บอกครับ yeah so for ใช่ him ถ้า he ชอบ would be ถ้าชอบก็แค่บอก yeah directly tell if he likes someone Oh, Go direct. for it. yeah Okay. no need for moves just like go over it Yep. yeah. We ก็ love that. Just อาจ straight จะ up, แค่ I ดู like you. แค่ดูว่าแบบมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหม ใช่ แล้วก็ถามความรู้สึกตัวเองให้มันชัดเจนก่อน ใช่ Yeah. So for him, he would be more like thinking if it's possible, to reach to the person, and he would ask like himself a lot of questions to be sure to be true to himself first, and then just be direct. Wow. That's the best Yep. way. Yeah. So you just walk up and you're like, good chopter. And you're like, done. Solid. ใช่นะครับ เขาบอกเมื่อกี้เขาพูดภาษาไทยค่ะบอกว่าแบบว่าไปแล้วก็ไปพูดเลยไหมว่าชอบเธอนะอะไรแบบนี้ ไม่นะผมว่ามันเป็นอะไรที่พูดยากเหมือนกันนะ แบบพูดยากมากๆเลยนะแบบการจะบอกชอบใครสักคน แต่ผมว่าคนเราน่าจะมีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่า บางเรื่องมันบางทีเราก็อาจจะเก็บไว้ไม่ไหว อะไรอย่างนี้ก็คงมีจุดหนึ่งที่สามารถพูดออกไปได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันยากมากๆใช่ Yeah. For when you guys was saying the word, he just realized that actually it's really hard as well, to say it like directly, to say the word directly. But for him, he would be like, he thinks that there must be the point where you feel like you cannot just keep it anymore, and it's the right time to just say it and tell it directly. So that's probably the time that he would say. Yeah. Well, I mean, that's some confidence. I like It's mad true. respect. I mean, you're not a soulmate believer, but are you a love at first sight believer? Yes. Do you Ooh. believe in love at first sight? ก็ ผมรู้สึกว่ามีแล้วก็เฟิร์สไซส์หรอ รู้สึกแค่ว่า มันเชื่อครึ่งหนึ่งไม่เชื่อครึ่งหนึ่งรู้สึกว่าบางครั้งเราได้เจอกับคนที่เราชอบบางครั้งแรกมันมีแหละ ผมว่ามันมีนะกับการที่แบบเราอยู่ๆเราแบบใช้ชีวิตของเราแล้วเราไปเจอคนที่รู้สึกว่าทำไมแบบชอบคนนี้จังเลยอะไรเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าครั้งแรกมันอาจจะเป็นแค่คำว่าชอบใช่ผมว่าการที่เราจะรักใครสักคนมันควรที่จะเรียนรู้กันมากกว่าการที่แบบการได้เจอกันครั้งแรกเราแบบรักเลยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะยังใช้คำว่ารักไม่ได้นะครับ Yeah, so for him it would be like 50-50. Yeah. So it's true that maybe sometimes you guys walk on a road and then you see someone and you feel super attracted
to the person, but for him, he would consider this as like liking someone, not like love yet. But it would take more time to really like get to know each other first, and then that could become love. Very practical. Oh my god. Yes, but So quite logical. prudent. Quite prudent. Quite prudent. Okay, Robbie, do you believe in love at first sight? Oh my god, I'm gonna have to agree with Copter. I think it's something where the first sight, like, oh, there's something there. Would I say love? No. I would be like, let's get to know each other. Because like, Ayla, Bethan, I saw you guys and I loved you guys at first sight, but it was a different kind of love. So I get it. You have to get to know the person before you establish love. I get where Copter is coming from. I would say like Copter. Bethan, love at first sight, yes or no? Yeah, I feel like I believe in love at first sight. I feel like I'm a pretty good judge of character, and if I see a boy and I'm like, yeah, I feel like, I mean, potentially it's lust at first sight, but like there's some love in there too. Okay. Mimi, do you believe in love at first sight? I would agree with Robbie and Same. Listen, I'm gonna say I do believe in love at first sight because the first time I ever saw Sia, I was like, that one. And every day since then, it has been getting better, and I was right about it. So, okay. Thank you. Ayla has a point. I get that. Okay, I see where it was coming from. เดี๋ยวผมจะเอาไปบอกพี่เสือให้ He will tell you about this later, you guys. Oh, I think Sia He knows. He already knows. Trust me. It's fine. He's heard. He's heard about it. Yeah. Amazing. Okay. This has been so much fun. So much fun. Did you have a party to milk my car? สนุกมากครับ Yeah. very funny Good. Well, good luck on the rest of the series. Thank you so much for being on BL Besties. You're our bestie now. We're all plants and eats now. อะไรนะครับ We'll see you next week. Well, we'll see you on screen next week. Yeah. ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยค่ะ มากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณ ก็เดี๋ยว ที่ชอบผลงานพวกผม ได้เลยค่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันใน EP หน้าเนอะเขาไปรอดูใน EP เจอคอปเตอร์ใน EP โอเค ได้เลยครับ เลยค่ะ Thank you guys for liking his work. Yeah, he was saying that. For supporting. Yeah, we can't wait. We can't wait to see what comes in the show, and we can't wait to see what you do next, Copter. You're killing it. Yes. You're coming out the gate swinging. Copter supporters forever. Yep. Team Copter. Yes. Fan club. Copter. Yes. Yes, Right Copter there. fan club. Yes. Copter, you're amazing. ขอบคุณครับ ก็ EP ต่อไปจะเข้มข้นกว่านี้ ใช่เรื่อยๆจะมีเรื่องราวให้ติดตามมากขึ้นใช่ครับ So like the next episodes, you guys will feel a lot more intensity. So don't go anywhere. He's like, Don't go anywhere. you're not gonna be my fan club next Yeah. Okay. Let you go anywhere. So keep watching. Oh, we will keep We'll watching. support We will. And we will keep supporting. แน่นอนค่ะแน่นอน ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ Thank you. Have a great day. Oh. ขอบคุณค่ะ